الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Axinu, o da xa su kuɲi i gondo yaxare, wa be su kuɲini, wa Alla ɲagana ganda xeeri ɲaŋo da xa su kahumanten da. Naam, ken palle, axi yaxaren da tirinden dabari jakkan xibaren ŋa harsa. A ra xalisin pakke wa ko nanti ken ɲa ni maxa, nanti yala ken jakkan nan xawa gemme mani meya. Euro ɲa ni xalisi ke ya. Ken ga ni 9600 euros. 9600 euros. 9600 euros. Arabu nati 9600 euros. 9000 euros, a do 600. 9600 euros, 9600 euros. Walla 9600 euros. 9000 a do 600 euros. Ko tirindana nga da ri ti moxon be, a da ri ti hillo ay. Trompe yenda kebe ga da tirinde ke ri ti. Ken bire ken ti, i ga ma trompe a ti, 9600, walla 9000 euros, a do 700. Ken ga ni 9700 euros. 9700 euros. Ken ga ni 9700 euros. Arabun xanne, 9700 euros. Ken bire 9700 euros. Walla 9600, ku hilli du banan be, a na ku are me naxa, xa kebe ga da misan sige kiɲandi, ken ti ken bire ŋa awa, i trompe ma 9600, walla 9700. Idan, ken jakka ŋa ni kebe ya, ken ga na maxa euro ŋa sinen timme a kamma. Bori na bure, a wa jakkan cartinun di, sinen na ɲilla a kamma, a marayen xa ɲa a kamma. A ɲi me a xalle ni wandi xalle heti, amma xa ɲi tambo xay. Amma ga na i tambo ɲa ga ni, an ga nta tambo be kite waxati, xo an tambo ɲa na sere ŋa, ke xalisi me, masalan, an ke 9000 wa sere ŋa euro. An ta to a kama nga tugana waxati be, o nta tina na jakka bagandi. Afwan, o nta tina na ken jakka bagandi. A kama nga na tuga sinan be, an na ken cine bane a jakka bagandi. Sino be no ga dangi, na toxo tambo ŋa, an ta kun jakka bagandini. Ken bire, a na ku hille du banan be, a ɲa 9600 ay, walla a ɲa 9700 ay. Alla ga na ken maranda ŋa sinen timme a kamma, ken jakka ŋa n xawa gemme haqqe be ya. Tirinden na ken ɲa yi. Naam, kato bi cakiɲe ke ŋa, o na yanqa ureru ŋa honne, kato bi cakiɲe jate ke. Ken bire euro, xalisin commo yogo no, ken ga na kita maxa, sinen ga na timme, an ga n xawa na haqqe be bagandi a jakka ŋa. Ken bire, a hana 50 euros. 50 euros. Afwan, 50 euros ga na a maxa, sinen timme a kamma. Ken jakka ni 1 euro 25 centimes. 50 euros, ken da sine ɲa maxa, an nan xa 1 euro a do 25 centimes, an na ken ɲa bakay na kini miskine ŋa. Ke hami, 100 euros, ken ga na maxa, sinen timme na ɲa maxa, an na 2 euros 50 centimes wa ni ken jakka ŋa. 2 euros 50 centimes. Ken ɲa ni a jakka ŋa. 200 euros nda maxa, euro n 200. 200 euros, sinen timme na ɲa maxa, ken jakka ni 5 euros ay. An na 5 euros a ɲaana ken jakka ŋa. 300 euros xa nda maxa, 300 euros ken ni mani me yi, euro n 300. Ken jakka ni mani me yi, 7 euros a do 26 centimes. Godo ɲeri a do tanpille do santimunu tummi, ken ɲa ni a jakka ŋa euro ŋa 300. 300 euro. Ken bire ŋa 400 euros. 400 euros, ken bire ŋa euro n 400. Sinen timme na ɲa maxa, a ɲimme a xalle ni, ken jakka ni 10 euros ay, godo 10, An na ken ɲa bakkayi, na ken kini miskine ŋa walla fuqare. 500 euros, ken ŋa ni 500 euro yi. 500, sinen timme na ɲa maxa, a marayen timma kamma, ken jakka ni 12 euros 25 centimes. 12 euros, godo 12, a do 25 do santimunu 5. Ken ni 500 euros, 500 euro ga na maxa sinen timma kamma, an nan xawana godo 12, a do 25 centimes na ken ɲa bagayi, na ken kini miskino ŋa, ken ɲa na jakka ŋa. 600 euros xa nda maxa sinen timme a kamma. 600 euros, ken ni 14 euros a do 50 centimes. Euro 600 nda maxa, an na godo 14 a do 50 centimes, ken ɲa na jakka ŋa. Euro 600, sinen timme a maxa, a ɲimme a xalleni. An na godo 14 a do, ken bire ŋa 50 centimes, 50 centimes quoi. Ken ɲa na jakka ŋa. 14 euros 50 centimes. 700 euros, 700 euro, ken ŋa ni 700 euros, ken ga na maxa, sinen timme a kamma, ken jakka ni 16 euros a do 75 centimes. Godo 16 a do 70 do santimunu 5. Ken ni 700 euro, 700. An na 16 euros a bakkayi, a do 75 centimes, na ken kini miskine, walla fuqare, walla ibn sabili, ko Alla ga da nonu segi be koni, i du banan be. 800 euros nda maxa, 800 euros, ken ŋa ni euro 800. Euro 800 a na maxa, sinen timme na ɲa maxa, ken jakka ni, ken bire ŋa, awa, 20 euros ay. An na 20 euros a bagandini, ken jakka ŋa. Euro 20 gode, an na ken ɲa bakka 800 a xa hayindi, katta jakka loxoye ŋa, xa kesu di, yogon wano inta dungene na bagandi. Ken bire jakka, a sega ma yanda xoni, Alla nta Alla gana, a na gilli silamaxun gondomanu karagi, kudu banan be ay. Ko Ibn Umar hadisen ga ri, nanti faren ti silamaxun cigi hinu karagi a kamma, sahadatu, kalimatu sahada ŋa no, a do na sallen cigindi, a do na jakkan kini, a do na sunxasun cumu, a do na Alla kan hijun dabari. Jakkan na gelli kudu banan be ay. Ke xarsi xore hay me, kebe ga bakka i na ken kini miskinu ŋa, a loxe 800, an na 20 euros, 20 a bakka i na ken kini miskine ŋa. Amma an ga ma bagandi a se ŋa an da junubu xore ɲaana ŋa. Sariyandi on xawa an ga jana na raga ŋa forcé. Ken ga jange noxo an ga na kara an perdi. An ga na sere ga kari an ga kamandi an tugana. Amma an ga na bara bagandini sariya manne ko junubu xore ɲaana ŋa, an ta kafira gono xoni. I be nda bara jakka magana an ta ɲaana kafiriya. Amma an ga na na kari nanti jakkan piti wajibi, an ga kafira gono ken ga ti, an ga ɲaana kafiri. I be gi do sallen naxa, sallen ke an ga da ken toxono ta, an ga nta sallini, an ga ɲaana kafiri ŋa. Ken bire ŋa, an ti wajibi ni wa, an ti wajibi hewo, an ga kafira gono. Amma kuttuku, kebe ga ni jakka ŋa, walla hiju, walla sume, i se ŋa nda an bari dabarini sume. Ken bire ŋa, an na junubu xore ɲa kitana. Sariya ŋa na do wanne kunu, amma gello ga manne ku, junubu xore ɲaana ŋa. Amma an ta kafira gono, amma an ga ni na kari, nanti jakkan peti wajibiya, walla sumen peti wajibi, walla hijun peti wajibiya, an ga kafira gono ken ŋa xati. Ke ani do sallen naxa, sallen ke an ga da ken toxono ta, i be ga nta sallen ta, an kafiraxu, ken bire ŋa, ke ani i do me naxa. Jakka, naburu loxon nane, ken bire ŋa wajibi ɲaana an na bagandi, an na kini miskino ŋa bori an xalle heti, kebe ga kamma. Alla xalle ɲaani ke ŋa, a ga ta an na kini, a ga an xawanan kini kubenu yi. Ke a hay ku jakka ŋa. 800 euros, ken ni 20 gode euro, 20 euros, an na ke ɲa bagandini a jakka ŋa. Ken bire, kebe ga ni 900 euros yi. Alla ga na 900 euros maranda ŋa sinen timma kamma, ken jakka ni, ken bire ŋa 22 euros a do 5 centimes. Godo 22 do godo 2 a do 5 centimes, santimunu 5. Ken 900 euros, 900 euro nda maxa. Ken bire ŋa an na 22 do godo 2, an na ke ɲa bagandini a do 5 centimes, na kini miskine ŋa. 1000 euros xa nda maxa, ken bire ken ni 25 euros ay. 1000 euros, sinen timme na ɲa maxa. A ɲimme xalle ɲaani euro 1000. An na 25 a bagandini ken jakka ŋa. 2000 euros nda maxa. Sinen timme a kamma, a ɲimme xalle ɲani xadi 2000 euros. A na ɲi xali hahete a ga maxa, a ɲimme naburi xulle ɲani, ken jakkanni 50 euros ayi. 50 euros, euro ntankarage, an na ke ɲa bagandini. 3000 xa nda maxa euro ŋa. 3000 euros, an na 75 euros, an na ke ɲa bagandini. Euro 300 nda maxa, a jakkanni kaŋa, 75 euro, 75, 75, an na ke ɲa bagandini, a kini miskino ŋa. 400 euros xa, 4000 xa nda maxa. 4000, euro 4000, ken jakkanni 100 euros ayi. An na 100 euros a bagandini, ken jakkaŋa. 1590, ken na naburu xulle ɲa. Ken biren ŋa, 100 gode, ken ɲani euro 4000 jakka. 5000, ken ŋa ni 5000 euro, 5000 euros. Ken ga na maxa, ken jakkanni 225. Ken biren ŋa, 125. Euro 5000 wa maxa, sinen timme. An na 125 a bakkayi na ken ɲa jakka ŋa, kutte ke, ken na naburu xulle ɲa yi. 6000 euros, ken ŋa ni euro 6000. Euro 6000 nda maxa, a jakkanni mani me 150 euros, 150 euro. 150, euro 6000, an na 150 a bakkayi, euro ŋa na ken ɲa jakka ŋa. 8000, ken ŋa ni 8000 euro. 8000 euro, Alla ga na ken kini an ŋa, ken jakkanni 200 euros ayi. 8000 euro a na maxa sinen timme, an na 200 euros, an na ken ɲa ɲaana ken jakka, euro n 200 xoni, a yi na jakka ŋa. 9000, ken biren ŋa, koy tirinde ke ga ɲi ke, 9000 euros, ken biren ŋa ken jakkanni 225, euro 9000 nda ya maxa, euro 9000. Ken jakkanni, ken biren ŋa 225, 225. 9000 euro nda maxa, an na 225 a bakkayi na ken ɲa jakka ŋa. 10000 euros, 10000 euro, ken ga na maxa, ken 250 euros ayi. Alla nda 10000 euro kini an ŋa sinen timme. An na 250 a bakkayi, na ken ɲa jakka ŋa kutte ke, ken na an xalle ɲa yi. Ken bire, ke ya hay ku jakka ŋa. A yaxare ke tirinde ke gella ga na ɲi 9000 euros, ken bire ŋa ken ɲa na maxa. 9000 euros sasa, ken jakkanni 20 euro, awa, 225 wala. 200 euro, a do 25. Ken ɲa ni 9000 euro jakka ŋa. 225, ken ɲa na jakka ŋa. Amma ke be ga ni 600 ŋa. Ken bire ŋa, 600 euros, ken ni 14 a do 50 centimes. Sasa hay ku ɲa kappa me a ke ta. Gella nda yi 9000 do, ken bire ŋa, awa, 600 yi. An da yi 9000 euro a do 600, ken bire ŋa, ken ŋa xa gemme, ken bire ŋa, awa, 30 a do, ken bire ŋa, ken bire ŋa 4. 34. A ga na yi 900 euro xa, a ga na yi, ken bire ken jakka ni, awa, 22 a do 5 centimes. 900 euro, ken ɲa ga na maxa, walla 9000 euro a ga na maxa sasa. Ken bire ŋa kahini, 600 euro, 9000 euro jakka ŋa ni ke be, o da ken koni. O ti ken jakka ni 225. Bon, 600 euro jakka ŋa ni ke be, ken ni 14 a do 50 centimes. Ken bire sasa, an pay ku a kappa me. Gella an na bure ŋa ni 9000 a do ken bire ŋa 600 euro yi. 600 jakka ni 14 a do 50 centimes. 9000 ken ni, ken bire ŋa 225. Sasa, an pay ku ɲa kappa me sasa. 600 euro ke ni, ken bire ŋa 14. An pay 14 do 50 centimes kappa, 225 yi. A su jakkan gemme ke ɲa yi. 14 do 50 centimes na ken kahu, 225 yi. Ken bire a jakka ɲa na ke ɲa yi. Gella ga na 700 euro yi, kahini 9000 euro yi. 700 euros, ken ni 16 euros, goro tamde tumu a do 75 centimes. Ken bire an na, a ga na 700 euros, a ga 9000 euros n kamma, sasa an na 16 euros kahu 9000 euros ke jaka, 9000 euros ni kanga 225. Sasa 225, goro tamde tumu a do 75 centimes kahu ke ŋa. A jakka ŋa me ke ɲa. An ga na goro tamde tumu kahu 225 yi sasa. A do ken bire ŋa 75 centimes. Jakka ke gemme ke ɲa yi, an ga na totale a ɲi me wari na su hamu. Kuro digamen na maxa daga na ngilo. Ke a hay ku jakkanu ŋa. Amma tirinde tana wa kapay nanti, yala wa daga na ba na hotana bagandi na bure ŋure. Ko masala an jaxo walla an nanu, an na ken bire ŋa jaxe ɲa n xawa na lage tamiso n jaka walla na ɲimme an xawa na lage. An na tina na ke toxo an gorendi, an na xarsi mankiniya, ken nta gemme. Ken nta gemme. Ken bire sariyan ta dunŋa ti ma jakkara gana sayi ŋa na i no ŋani. Ko halle sayi ɲa ɲi no tunka ɲugo ŋa soro yogonu walla i wada jakka lagaro debu. Ku ɲimme ga na ti nanti ya wonna burun gabo maxa, a daga yen xoten ni, o na yogonu xalisi mallaga, ke ŋa na ɲi basi nta di. Amma an ke ɲimme na ti, ke na be hay ngore ke nta mulla daga walla ke jaxe nta mulla ken daga liŋinda, xasigi na haqqen kina xay ken ni jakka ŋa, na haqqen kini miskino ŋa ken nta gemme. Na bure, tamiso n jakka baki yimme a di, nanu a jakka baki yimme a di, xalisi a jakka baka yimme a di, maro a jakka baka yimme a di, ille. Hoho ganu ŋa jakka ŋa yi, an ga na baganna, an na baganna yimme a di, bor miskino n paju ŋa ken cuwa, xalisi ɲa ga na yi, i haju ŋa xalisi ma ŋa, jaxen xa ga na i haju ŋa, illen xa nda i haju ŋa illen ŋa, maxi haraxuni ɲaxami me di, mallen juru xote ga na ri, o ga na tu nan tara, nta ɲana ken bire sariya ŋa duŋe, amma ken ga he, an nta gemme. An na hoho jakka maga ni yimme a di, an ta daga na an nan ta ŋa goton taxu ɲana nan tindugunna, a xalisi mankine, walma na haraxuna ɲa kundu ayi. Kebe ga maxa jakka ŋa wa jabayi, jakka ke baka ke ɲimme a di. Ma darura ŋa na ri lenjuru xote, ken bire ŋa an na daga bagandi hotana di. Ken bire ke a hay ken jabi ŋa. Walla ti xadi na an tambo ŋa sire ŋa miskine ɲani jakka nan xawa nan kina a kama ŋa. Masala, Alla ga ra nono soro ku segi be koni nanti jakka nan kiniya. Fuxare walla miskine walla tambo ŋa sire be. Walla killelle me dagana, walla kome na kina ya na hore, ko sariyan kome, sasa xalle ken peti kome, sariyan kome, jakka ŋa kinni kusuwa, ken bire sasa, an ke masala an tambo ŋa miskine goyi jaxe, misale an tambo ŋa yi jaxe, bon, an nan jakkan xa n xawa kinna kama, an na tara sasa. An da an jaxon jakkan bagandi, jakka ken xa kinni. An na ta kama na sasa, n jaxe ke be ga ŋa toxono ŋa maxa tuga, ken na ɲa jakka ke wure, ken xa nta gemme. A ra n tambo ŋa ni miskine ŋa, an nan xawa na jakkan xalisin xa kine, an na tara sasa, n tambo ke be ga ŋa 10000, n ke na bure n jakkan ni 10000 ay. 10000 be ga ŋa ɲa n pari dubane, ken na ɲa jakka ŋure, ken nta gemme. An na kinna iya, a na ille nan tambon tuga a ɲame. Bora Alla to na kiniya. Ken bire an na bagandini hari tambo ɲa ga na ya, an da kaman naxa. Nan ta ŋa ina goton taxu, nan ta na yampa tambo ke, ken na ɲa jakka ŋa ayi. An na kinna iya, a kama ɲimme na sage, nan tambon tuga. A ɲa jaxe ɲe ba, a ɲa xalisi ɲe ba, a ɲa ille ɲe ba. Nanti ɲillin pa kebe ga ŋa. Nan xawa na jakkan bagandi na kina ŋa. Xa ɲampa n tambo kebe ga ŋa, ken na kusanta ɲa n jakka ke wure, an ken na ɲillu ku toxo du maxa, ken nta gemme. An na kinni miskino ŋa, an tambo ŋa hibey, a na sage nan tambon tuga, boro wa jakkan kinni tamballe me ŋa, tambo ŋa sere be, ko Alla ga ti wal gharimina. A ro tambo, sere be tambo ŋa islami ɲani, a konta tugana, wa jakkan na buren kinna ni tambon tuga. A ɲame, an ga na lahi yampana an tambo na, an ga yampana di, ken ken ni duran digame ay. Amma jakka ke, an ga ken kinni a kama ŋa. Ken xa jabin pay, hotana xati, ti sere gabe wano, i wi jakkan bagandi sun xason noxo ɲa di. Yala nanti jakkan cu bakka ke ɲa di ba, ayi. I be na buren ci na ɲille ŋa na gemu sun xaso ŋa, an ga bagandini. Ti ho gabe wa bagandini, na ɲa siroye ŋa sun xaso ke noxo, a na jakka ɲa ni, o na ti ken nta gemme. I be na buren cine ŋa na yillene sun xaso noxo, ken ke Allahu a'lam, an ga bagandini, Wajibi ɲeni. A su naburen cine nta yillene sun xaso mbane di, honu naburen ŋa yillene xasu tananu di. An ga na jaatene xa, an na jaatene silamin cine ɲeyi. An ta gemme an na jaate tibabun cine miladiya ayi. An ga na naburen jakkana, a xasun jaate, an na jaatene o silama o ke xaso ɲa di. Hinu wano ŋa xo hurja, yaxaru ŋa ne hurjan joppana, an ta daga na o na jaate xaso tana i ma silamin xaso. Walla lemine ŋa na sare, a koye ke, o na kuncu jaatene silamin xaso ɲeyi. O ra wa gollinti xaso tanayi ke, miladiyan xaso, tibabun xaso ke, o hajunu tananu gelli dunalun xibaru, amma hibenu ga jongini dina ŋa, o na kun jaatene ti o yimme xaso ɲeyi. Izan, i benu ga baganin sun xason noxo, i be naburen cina ɲille ŋa na kiɲe sun xason noxo ɲa di. Xo 10000 euro wa maxa, a sine ɲille ni sun xaso ɲa, an ga na bagandini ke, hoho nta ke ŋa. Amma siroye be ga ɲaana sun xason ni xo 10 lagare xerexere, o ga ti fare ɲi siroye ɲaana noxon ni moxo siri honnan ciraxu, a honnan ciraxu ɲi ga n xoto hanka wurunten ŋa. An ke nan jakkan dugundi ma sun xaso, an na hincirontaxu ɲa ti ke ŋa ayi. Ken nta gemme, ken ni na, ken biren ŋa dina ɲa goto, ken biren ŋa jakkan do ken nta me da kille. An na kini soro ŋa i na ti ya hincirontaxu ya, a na ɲi xa jakka ɲaani. Jakka ke xa baganden ni wajibi ɲeyi. Bon, ken ciroye be ga ɲaana sun xaso, ken peti wajibi ya, siroye ya ni tamme wajibi heti haranga ma dabari. Amma na goton tambagandi, an na kini soro ŋa, na taxandi siren gabe ŋa, a na ɲi naburen jakka ɲaani, xa soro ku na simmana nanti siroye ya na an ga i na ɲa. Ken ga na ɲa, ken nta gemme. To ano yogo n daga nan tan fo an na bangandi ya nanti ke ni jakka ɲa, n ga i na kina xay. Ken bire, ke na xa halale ɲeyi. An na ken koni dangani. To ano yogo n daga na ke ɲimme koni. Ken bire, i be sine ŋa na gemaya, an ga bagandini hoho ntayi. Xa i be ga na ɲa ke moxo yi, na ɲa gotoye ɲeyi, ni suro me di, a do siroye ke, ken ga na ɲi ken nta gemme. Bori ke bane ni wajibi ɲeyi, ke xa heti wajibi ya. Ken biren ŋa, Alla ga na a fame ɲaŋo su ka humanten da. Ama nan beti nanti sere maxa bagandi sun xaso noxo, an naburen cine ɲille ŋa na gemay, an ga bagandini ke. An ga siroyen xa ɲaana, ken ni baraji mulle yi nta bana quoi. Ken bire, amma na gemunday ya, a na ɲi a sinen peti, na siroye ke do jakka ke su ɲaxami me di, ken ɲa ga na ɲi ken nta gemme, ken ni na dina ɲa goto. Ken bire, ke ya hay, tirndu ku jaabi ŋa, wa Alla ɲaagana, Alla ga na fame ɲaŋo da xa su ka humanten na. Gelli sawaba ga na kitay, ken ŋi Allah subhanahu wa ta'ala, xatawu na kitay, ken no ku yimme, tuwaxu loxoye ɲeyi. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله.